Tahu dari mana kamu dia tangan kanannya Big Mom? Ya elah, secara fisik kan bisa dilihat. Nih dia warna kulitnya sama kayak kita nih. Jadi pasti dia ini tangan kanannya Big Mom. Kalau dia tangan kirinya Big Mom, pasti kulitnya kuning. Iya nggak bang? Iya, kan tangan kiri buat cebok. Aku cebok pakai tangan kanan. Wah jorok loh. Enggak dong, kan tangan kanannya Saipul. Aku tiap hari cebokin dia bang. Kok lo mau? Aku diancam bang. Kalau aku nggak cebokin dia. Kalau lo nggak cebokin dia, dia nggak cebokin aku bang. Kita cebok-cebokan. Biar